Hello, leitung mun kiu li a om Zomite i dam kim tek hia? 2026 kum lungdam mahmah le nuamna kipahna tawh a dawn dingin a hong lamen ing ei. Tuni a gen ding ate ahih leh 2025 sunga thupiangte a huampi a etna hi in cin, a masa kong gen nop ahih leh 2025 sung khempeuh a nong thapiakna khempeuh ka lungdam mahmah, a kigen zo lungdamna hong pulak ing. A gen ding i om hangin ah hong ngaihsak ding, thang pia ding om kei le uh cin a mawkna suak ding ka hih manin ah, kei lam pan a ka hih theih zah a kong hanciamna le note in ah nong thapiak tangtangnate uh ka lungdam mahmah hi ci-in gen nuam masa ing ei. Topa'n thupha tampipi hong pia hen aw maw. A masa pan pah ding hi lehangin ah a lamdang mahmah khat pen Donald Trump in ah thu bangci dia a deih bangbang a a kai zihziah hi napi in, khensatna khawng ama deih bangbang a a koih, a hih dingte khat peuh hih semsem, hih semsem hi napi in, ahi hang ei lamet zah a na pen hong hoih lo ci ding maw, kikhel lo ci ni. Donald Trump in bang hi leh kumpi a sep ding bang a vote maw, Kawl pau in hi leh me a zon lai khawng a bang hi leh tuate kisem ding, tua khit takte tuate tawh kizopna i zong a tuamtuam mah de i theihsa khempeuh a gen hi napi in, a diak a thupi mahmah pen Ukraine le Russia kikal a gal pen vengsak ding hi ing. Nai 24 sung veng ding ci-in ah, a ven loh ciang a kha thum sung ci veng lo in ah, tua teng tawh pai toto in tu dong veng tuan nai lo. Tua khit takte Sen khawng tawh kikal ah bang a phiangsiah tariff kilakna cih khawng pen suk deudeuh, suk deudeuh hi in ah, bek tham lo a amah tawh a kipawl alliance te, a diak a Europe gamte khawng bang tawh zong a kizopna khawng uh pen a tat dek phial tawh kibang. Ahi hang a Europe gamte in ah American lo tawh bangmah ahi loh lam uh kitel ci ni. Tua pen a kilang ci maw, a kimu tangpi a gen ni ci lehangin ah, American i huhna lo tawh Europe ten pen Russia i gal lau ci ni. A diak a galpi nih lai a a thuak khinsa hi Germany i cihte, bang ci a tua Poland i cih khawng ahi zong mah de a tuamtuam a kim a teng in ah lau phadiak mahmah in ah, tua pen a lau uh pen Russia hi in ah, bang hang hiam cih leh Russia pen galpi nih lai a German bang thei. Ahi ciang a American lo tawh bangmah hi lo lam uh kitel. Tua ahi ciang a Donald Trump in ah tariff khawng a hih ciang a a pau nop uh hang a a sep loh uh phamawh, a piak loh uh phamawh. American tawh tu laitak a kizopna uh tat hi leh bang hang a lauhuai hiam cih leh amau pen a gam dalna zah ding vua, cihnopna a gam uh a dal zo ding zah a galtha le van kicing nei nai lo. Tua ahi ciang a tua teng a lam nading uh hun tampi lak kul ahi ciang a American tawh pen kizopna tat ngam nai lo hi in ah, Donald Trump i cihna bangbang a vei lamah a cih leh vei lamah, tak lamah a cih leh tak lamah cih dan hi in ah, Europe ta ding a lauhuai bang hang a tua bang a hun bang ci dia a zakai bawl kul hiam cih leh tu in ah bang ci dia galkap pen kum 18 tungsiah kum 2 sung ahi zong mah de tua galkap lut loh phamawh cihte a system om hi phial mah le zong pen bang cih ding cih dan a gialna tampi tak a neih phot uh kul. Tua khit takte democracy gam hi mawk ahi ciang a tua democracy i cih zah khat a thukimna, parliament khawng a thukimna om loh phamawh phot. Tua ahi ciang a tampi tak thu kikup khit ciang a amate uh sem thei pan tua hang ci ni. Tua khit takte i a thupi mahmah khat pen Ukraine le Russia gal kilem thei vet lo hi in ah, ceasefire zong om thei lo. Ahi hang a Donald Trump le Zelensky a kimuh ciang a 90 ciang bang, maw, percent 90 ciang bang kithukim khin hi ci napi in, ahi hang a tutan vei bang hang kilem thei lo hiam cih a thupi mahmah tampi om lak a khat hong gen leng in ah, tu in ah Russia in ah ama i ngahsa mun teng pen ama khut sung kem ding. Ukraine in ah tu laitak a a neih laisiah teng bek a kem ding hi leh a poi pen bang om hiam cih leh Ukraine gam mite maw, Russia gam sung a kihel ding gam mite pen Russia in ah kum 18 tungsiah galkap lut kha ding cih pen thukhun nei uh ei cia, tua thukhun ah Ukraine mite a va lut loh phamawh ding. Tua a lutte pen no tua duty ding, tua tengah front line ah maw, galkap bangci dia gal va do ding va ci hi leh a ciancian a Ukraine Russia bang na kido kik leh Ukraine te le Ukraine te a kido loh phamawh. Tua pen Zelensky te lam pan maw, Ukraine lam pan a a san hak a sak mahmah uh thu khat. Tua hang a zong tutan ciang bang a zong a kilem zo nai lo hi ci nopna, i Zelensky lam pan a tua hang mah bekbek a zong a sang zo nai lo hi cih gen uh inah. Tua lo tukum pen a lamdang mahmah, upmawh sanga thupiang pen tam cih takah a tam hi inah, thupiang nak tam lo mahmah ahih cianga en a ngeina kisa kha hi in, ahi hang i theih gige ding khatah kum dang tawh kibang lo cih pen i theih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh leitungah galpi thumna a piang ding sen a om den in, ahi hang piang taktak lo sam. Economic lam tawh hi leh bel a piang thei, a piang sen cih ding hi mai maw. Ahi hanga hih kikap setset lian tawh hi leh a masa Russia le Ukraine kikap cianga leitungah galpi thumna piang ding hi ci kigen ngeingai inah, piang zo taktak lo ci ni. Gam khat le gam khat buaina ciang tawh hi inah, a nungah America inah galvan tawh huh cih ciang le Europe ten galvan tawh bang tawh huh cih bek hi in, piang taktak zo lo sam deuh. Tua khit leng leh Israel te le Palestine te khawng hong kido pha mahmah kei uh bek tham lo a, Israel le Iran khawng deih pha taka hong kido kei, hong kinuai kei in, a nungsangah American bangin a bom khawng va khiatpih. Tuate khawng i nung ngaihsut cianga leitung pen a lauhuai mahmah na hi gige hi inah, i cih nop pen 2025 sung pen thu lamdang tam pian cih taka piang hi in, en tua pen kiphawk kha het lo ci ni. Ahi hang kum beisate tawh en kik leng bel tampi tak na kilamdang hi inah, bek tham lo a Sente inah tukum sunga Taiwan pen nidang sanga tampi taka nawngkaisak zaw ci ni. A nawngkaisak dante uh zong nidang sang suk zaw tham hi inah, nungdiaka bang hi leh vanleng zaval tawh cih khawng ahi zong Taiwan te pen a kap lian ding bangmah khata om kei uh hi inah, tua bang ci dih, amau i artillery te bang maw, a bompite uh bang Taiwan lam ngat inah va lawn cih khawng thu tampi a piang in, ahi hang bang ci dih, leitung i cih pen na pen hi vatvat sam lo le mawk pian sam lo ahih cianga bang ci dih, ei i upmawh le launa zah sanga hong piang lo ci ni. A tuate khempeuh bel Pasian hoihna mah ci veve ni inah, 2025 sungah hi leh zong ei Kawlgam tawh kisai gen ding hi lehang bang ci dih, SR lam pana hi leh 2025 inah i Kawlgam khuahun pen hong khek ding hi cih a gen uh in, ahi hang tutan i et ciang bel the same and the same hi mai maw, kibang toto, kibang toto lai in, ahi hang 2026 ah bel hong koi ci pai ding cih kithei lo hi inah, SR lamte a kipawlpawl thak zong tampi taka om in, amau ngaihsutna bang te cih bel kithei bal lo ci ni. Ahi hang Kawlgam zong 2026 sungah a hoih ding i lah lamen mahmah hang ci ni. Bek tham lo a 2025 sung pen zinlinna cih khawng le huihpi nunna, guahpi ahi zong tuipi a tunna cih khawng mun tampi tak om hi inah, tua khit tak ciang 2025 sungah upmawh bangah a piang lo khat ci ding maw lah, a lamdang mahmah pen AI pen kilimzat mahmah inah, AI inah hih a diaka cinema tawh kisai lam maw, video kilakna, video bawlna lamah AI bekbek kizang ding hi cih ngaihsutna le bang ci dih, hih i cinema te ah mi video en om nawn lo ding hi cih pen ngaihsutna tampi tak om in, ahi hang a lamdang mahmah khat ah pen cinema te ah nidang zah sanga min video limet zaw ci inah, hih pen a kithei khat bang hiam cih leh mihingte i cih pen na a suak liante mah kideih i cih nopna, AI inah a bawl ziau video te sanga mihingte mah kizaih ngiatngiat video te pen a kideih zaw ahi lam hong phawksak ci ni. Tua bek tham lo a, mimal bang ci liang bang ci dih, i leitung i paizia i et cianga mi gam makaite i ngaihsutna zong tampi tak kikhel ci ni. Bang hang hiam cih leh Donald Trump bang lehmat kik ding hi leng mi inah a hoih mahmah dinga lamen ci ni. A diaka Kawlgamte khawng a le ahi zong India khawng ahi zong mi pen hehpih ding inah a gamah om omsak ding dan a kingaihsut leh na hi lo inah lawmpan puak kik ziahziah ci khawng. India te bang ka zakna ah India sum crore 90 hiam aw khat a bei khin uh hi inah American a tung nading ahi hanga tua na ngen pen India kipuak kik cih khawng le Kawlgam mi khawng zong a puak kik uh zom ci ni. Mailam ah zong puak kik kik lai mai thei ci ni. Bek tham lo a Asia gam sungah zong gam khat le gam khat kidona piang, tua ciang a suksia mahmah pen Middle East lam khawng ahi zong, tua khit takteh Europe gamah kuamah ahih leh tua Russia le Ukraine te hi inah, Russia le Ukraine bel kilem kik pakin uphuai tuan lo ahi hang na pen bel piangmawh tuan lo veve ci ni. Ahi hanga 2026 ah bel a lunglut huai khat ah bel Sente in Taiwan bang ci bawl ding cih bel tua pen ethuai pian le Israel le Iran pen kido ding maw, kido lo ding cih zong hu ngaihhuai mahmah ci ni. Bang hang hiam cih leh hih tu laitak Iran i cih zong pen a buai mahmah uh hi na, Iran gam a sum pen zat theih loh zah dong ding a, a man kiam gawp ci ni, mipite na a makaipa uh a deih lohna uh lungphauna nei ziahziah na, Israel ten pen a ngaihsutna uh tu lai bang om hiam cih leh Iran pen do ding. Tua hi leh mipite na a deih loh pa uh bom khawng va khiat leng a lung uh kim ding cih ngaihsutna khat om. Tua hi tak cianga khat leuleu ah bang hiam cih leh Iran do mawk leng tu laitak pen mipite hehna teng ei lamah ong nga leh amau i makaite nungah mipi khempeuh in pang uh leh cih tawh ai cianga tua pen ngaihsutna nam hi na, tua zong Iran le Israel kikal zong lunglut huai mahmah ci ni, bang hang hiam cih leh tun-ah Iran te pen kihoih gin mahmah leuleu uh thu khat gim in ah, tua pen tu kum 2026 ah et phat huai mahmah ding thu ci ni. A bangbang hi leh leitungah pen thupiang a tampi om hi na, tua lak pana a huampi zaw deuh teng i gen zarzal pakhia maw, a hun zui a news update di om te ki update ni maw, lungdam e. I omna ciat ah Topa'n Zomi teng kem hen aw.